KSA klaim bangphu Bisnuram Phangchola pen Alex Bay aphan rai ko masai khatum kenep kangnang pon EM Amar Singh Tiso corruption aputhak diphua hitia long tarpang thek ketara joinesi kenep kangnang pon pusi Bisnuram Phangcho pen lamthe chepeklang pon Compensation kami nang ji puamen ben borne la long case ben ake songa joine pini ni tu hang tang sam ke tan nang lo postering a joine pini ni Pini jangni po chiklo ni phai kre hini anarlo chitima pormalom dipu along metheng tom KSA dipu district committee amephu Bisnuram Phangchola pen aria sangho phan raiko masai khatum kenep kangnang pon Kaching nang cek Bisnuram Phangcho pen kaning je pona tengke kedam tang nini ni thom aprang Karbenglong Autonomous Council Land and Revenue Department EM Amar Singh Tiso aputhak diphua hithialong tarpang thek ketar ajoine si pini alang ni tuma phan kenep kangnang pon pusi lamthe chepeklang pon Compensation kami nang ji puamen ben borne la long case ben ake songa joine pini ni tu hang tang sam ke tan nang lo postering a joine pini ni itu belai na itu cover dio Nipu district kota cover dio ena kana cover dio Karbenglong dipu pen Pradip Rangphar report Biswanath Karbilai